Lakhain ko rapho nilip MSC constituency arlo thangthanga chikloni phain ko raner kebarni All Party Hills Leaders Conference mati APHLC Racharia song atum pen Safe Karbianglong pu athe pian ponsi anisi vetang bong pen Karbianglong ke parlo pon constituency trok so se ahawara long an bai ke pachi jeng pon pen palip dampa misi pachi thang pon lo Kewangji surihini roing ko raplianing kan MP Kiligalong APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Racharia song atum MPang hoi ka che toidun jai ka thara phansi chedon sarpen MP Kiligalong che toidun pu MPang hoi ka chapati along nona phongke ka chipa haidun vekjia phansi chisik chedang pang cheng pon bomlo kidam tang thang ni phai ko raner kebarni lumba jong pen chengsi bokajan borjan sarupathar arnamlang pilapen nilip constituency along palisi mai do ponsi mai along lamthe ke pache thangke non ke wangji there po cheklo ni phai inkoyarni APHLC Racharia song atum ingtang kring pen mega rally armu chingruma maipi pedoji la soarni ke hemprek areli Karbianglong inglong na pen thoi ke do inglong asotum an mate Karbianglong ta hemprek aning ke hangatum an la soarni chetong dun petlo nang pusi pache thangpon Athe non BJP sarkar atum ke hemprek ke hanghe latum ke shikshadol aronatang anta pejo pen pave bomlo Quality education puke pubom sita me than bang atuma phan bainong ki pi pen penangan athan bang atum acham damnang lo mesen loke charli awar sai kadure joine kalitang sumila ronghang pila pen kalitang rosmi terang piatum acham damnang lo Karbia khayatum ke sakurita angtan pen kewang keche ke beatum si akithe kethe contractor pen ke chenglok latum si cherai labji aphan aphai bat bomlo ilitum ke e anwan ingbo bomlo lasi nona phongke ilitum ning chelar letek mate jayakatar aphan MP pahai lotek lahai ki sungpen pejok vekpo lapen Karbianglong ta hemprek long vekpo voter list keche kebe angtan pen kewang atuma phan ke dim klong pekpon pelo Sheikh schedule arona ting pensi claim ponpo an ke ilitum sakuri pen ke chenglok ta emethang adim methang si ajata cherailong po sita jong si nona phongta BJP le ke hailote Karbianglong ke tong ke chingthordunji aphan jakong avilo kaddo kavita ke cheke beatum si nang cherai pilapo kisung apar kisung si ilitum ke eson peneson phonang bompu Labangso Mayalong Suresh Tiso Bikha Tokbi Lapen Anthony Bongrum Lapen Ongdung APHLC Songjapo Manpeng ke do ke thekining atum chetong tun Kedam tang Karbianglong hur ke chodot PGR VJR along le along alam ki aputhak along ta Prabjin pen Supreme Court a order ateng pen Tharli Sirakji si kemi jong si akeder plote alam ningje chotta hai puta jongpon Kadu kave bang phokep se atum labang so Mayalong safe Karbianglong pu kapache thanga sai dengpon lo Jongsi non we MPP haidun tek lo polongte Karbianglong ke aki jogwanang dupo Jongsi itum pludun det polote lab itum inglong akhitum sung pigji athe 2024 Jongsi BJP Jongsi majority wangji polotangte UCC ke implement tekpo UCC implement da lopolte itum inglong akhe itum like khai pitum itum chingbar dun inima itum reng dun unjima reng masid itum alang itum chingbar masid ni lasin non dhuke by anyhow itum Karbianglong pen itum APHLC pen chedanun pamesi BJP party fan perem beknangji itum high beknangji laso lam si pini itum APHLC songjadang ke chiprin dut pen kan klem lil tum jatla pugelo Karbianglong atok anu sosi kam klem pom lo lasi rap doan payapurun povurun ke thegeding itum dhorom chipunane song chipunane party chipunane lo sorni ke itum APHLC ben itum halabang so amaya bang kela bang so really bang itum peman man po lasi ka dukka ve hemprek ke nangji potom anke nang churi thoblo labang so nang chitong dun labji phansu chuni Choki hola pen Sonjit Crow Koilamati pen Samson Ingti Karbianglong live